Saudara, kita akan melakukan running test mesin Honing PP24 ya. Angkat ini, lalu pasang head Honing seperti ini. Paskan, putar dari atas, klik, oke. Perhatikan kunci, lalu putar lagi untuk mengecek kekencangan daya cengkram. Nah, jika terasa enteng, Anda putar kembali. Baik, putar lagi. Nah, ini sudah berat, Honing berat mana ini. Setelah itu, hidupkan pelumas. Pelumas sudah keluar, lalu tes, lalu Honing. Honing awal adalah diam dulu di permukaan kurang lebih 11 mili dari atas head. Seperti ini. Lalu ke bawah. Seperti ini. Lalu ke atas. Ini sangat ringan. Perhatikan. Ini sampai terasa enteng. Pakai ini aja dulu. Ini air tetap sirkulasinya mengalir. Gunakan bromus, atau jika tidak ada boleh menggunakan solar. Demikian kita cek hasilnya. Turunkan ini, simpan di sini biar cairan turun, lalu cek. Ini hasilnya silang. Ini menggunakan amplas 80 ya. Ini kita untuk mengetahui kesilangannya. Ini zigzag hasilnya. Perhatikan. Nah. Perhatikan, silangnya jelas terlihat ya. Demikian ini uji coba, dan mesin ini siap tempur. Terima kasih.